Añára yián hoói fari de, 3 minit zodi uggúa insáne oksijen nofadde óile, insán íbar zan zagói. Mogor Naijiriyar mazé uggúa eén insán asé, zennúa doijjar tolar mazé 2 din foijjonto oksijen sára ziañta accíl. Báiyain ókkol, somondor hoóde, doijja hoóde yían ekkán eén jinis, zeto zeto tolar mazé zagói, éto éto andár, zeto tolat foóñse goi, éto thánda, éto nizam. Naijiriyar uggúa manúic, zennúar nam óilde Herisen Ojekba Oken, ekkán buthor mazé ranábarar ham goittó, yáni uggúa karigera. 23 Me 2013 mazé e manúiccúa ekkán buthor fáñti, ze buthor mazé 12 manúic accíl, e buth yían Gulf of Guinea mazé giíl, zeré bútore e Herisen ibáyo accíl. Naijiriyar zekkán doijjar hañsa asé, yíanottú 32 kilomithar foijjonto dure Gulf of Guinea hoiyóre zaga yían asé yá. E zaga yíanor mazé ekkán tel loiyóre buth bazi giíl goi. Harison ze buththán loiyóre giyé, buth yíanor ham óilde ze hodún buth doijjar mazé bazi táibo, íinoré thaniyoré tulón. Oinno buth ókkolóre musibotottú uddár goréde ham goréde buth yíane yá. Yíanoré hoóde thák buth. Thák buth hoóde ó buthoré, ze buthe oinno ekkán buth zodi fanír mazé bazi zagói de óile, jam ói zagói de óile, lorasora gorí nofaré de óile, ei buth yíanoré thani ané de buth yíanoré hoóde thák buth. Eddoilla mikká jamottú súrai de de buth. Ze sulor mazé binná aró sáitta baijjé, ei sulor mazé itarár thák buth yíane rosír modot loiyóre zekkán telor buth bazi giyói hoiyé, yíanoré thana cúru dóijje. Akíre éngoitte éngoitte ze sulor mazé somondoror mazé uggúa doijjar mazé boro uggúa leng toiyar óigiyói, e leng íbar faní zekkán sesar de buth asé, yíanor uore uçí giyói. Faní edún foijjé dé, fanír pressure eilla óiye dé, ziyánor zoriya zekkán sesar de buth asé, yían émmikka óiyore uldhiyóre dhufi giyói. Yíanor mazé ze hodún síyol asé, ze síyol loiyóre buth uánoré thaner, e síyol íin foijjonto síriyóre thukura thukura ói giyói. Akír ze sulor mazé buth yían émmikka doijjar toler mazé góler goi, e sulor mazé 12 zon manúic asé. Tóile 12 zon manúic íin beggín uzor di félaiyé, kiyá ze sulor mazé doijjar tole góler goi, e sulor mazé ate hasar ze hodún buth asé, íinoré dahá cúru dóijje. Mogor tarár muúntu tarár ate hasé honókkán buthó nuaccíl. 12 manúic ziín buthor mazé accíl, íin beggínor zeggúa hambára asé, beggínor doroza bana accíl. Ziyánor zoriya taráttu neelon boro muckil óigiyói. Mogor eré bútore Herisen zeggúa manúic asé hoiyé, main character, íbar báiggo eilla bála de buth ze sulor mazé uldhi zaibói, yár age lóti yá uggúa washrumor mazé giílgói. Yáni oinno ziín 11 zon asé, ítara nizor nizor hambárar mazé tará bañdá accíl, mogor yaggúa hambárattú neeliyóre washrum giílgói, yíanor zoriya yaggúar ekkán basibar cañs ó toiyar óiye. Ze sulor mazé yaggúaye washrumor mazé fecák gorér, e sulor mazé buth zettót uldhiyé, yaggúaye uldhiyóre buthor uore foijjé. Akír yaggúa ze sulor mazé foijjé, e sulor mazé báfedde ki, kiré babbá, asembit aññí kiyá uldhi foillám, e sulor mazé saádde doroza zettót kúler, saádde eggúattu doroza kúla nazar, doroza onekgáne faníye théliyoré kúli félaiyé. Saite saite e faní íine Herisenoré arekkán ze washrum asé yíanor mazé nigiyói señsaiyoré. E sulor mazé buth zairé eddúr tolar mazé foóñiccói, ze sulor mazé Herisene nizoré nize nodekér. Éilla andaror mazé foóñiccói yá. Akír íbaye ikká de ikká kéyal gorí saibólla bóliyoré íbaye nozororé yó háçai nofarér kiyá. Yágguaye kissú nodekér, honóggua maincór abasó nofar, honókkan lorasora yó nofar. Toi somondoror tolar mazé kúbi nizamor sáñte e buththánor fáñti e manúiccúa, e Herisen boói táikke. E buth yían 30 mithar foijjonto émmikka, fítor mazé hoitó sailé 100 fít foijjonto émmikka zaiyóre buth yían foijjé óiya. Yían eddúr tolar mazé foijjé ói dé, eddúr mur foijjé ói dé, e mur yíanoré zodi onorá tulana goríyoré buzíto sódde óile añctho tala bildhíng ekkán zeddúr usol, eddúr tolar mazé zaiyóre foijjé ói dé. Akír eddúr tolar mazé e andéjja zaga íinor bútore fanír tole yággua ekkán kunar mazé úde uggúa underwear suspenderor modot loiyóre boói táikke dé yá. Gaar mazé honó hoóñs suoró nái. Tói yaggúaye nizam mari táile bála nóoibó, añáttu hámaha honókkan cectha gorá foribó. Eén hoiyóre báfonor zoriye e rum íbattú areggúa rumor mazé faraiyé. Ze rumor mazé faraiyé íba óilde ze zagar mazé injiniyar ókkol táito, e rum íbar mazé farailó dé yá. Tói ze zagar mazé giyé yággua, e zagar mazé uggúa air pocket asé. Yáni air pocket hoóde íba uggúa eén jinis ziyánottú oksijen de, ziyánor mazé oksijen bóijja táke. E air pocket ibáyó 1.2 mitar ar noóile 4 fit foijjonto asé. Akír e sulor mazé yó yágguaye báfi nofaredde aññí hotún foijjonto ziañta táiyum de. E sulor mazé yágguaye kissú dhoror abas fúner. E dhoror abas íba bólke insánor noó, ze hodún cák asé, doijjar ze hodún bódda mas asé, cák, íine íbar fúañijja ziín asé, íinoré sabai sabai hádde, yíanor abas fadde. Herisene te nodekér, mogor herisenottú niyot óigiyoi de, añár fúañijja ókkol ziín asé íinoré e mas ibáye hái feledde, cíkar goredde. Akír eén goitté goitté íbaye báfedde añáttu zeéne eéne e doijjar tola yíanottú séf óiyoré neela foribó, ar noóile but yíanottú baáire zagói foribó. Tói tarfore yágguar muúntu uggúa façi aiyóre bácer. E façir uore uçíyoré yágguaye buçottú assé assé uormikká uçá cúru dóijje. Ossé zodi yágguaye ar gónda foijjonto zodi fanir tolar mazé táito bóli, thándar zoriya yágguattú haipotérmiya óito. Haipotérmiya hoóde íba uggúa eén biyaram, zeén néki bicí thánda lagonor zoriya insánor bútore ze uggúa gorom asé, íba neeli zargói de óile insánor moot óit fare. Sádde yággua ze hambárar mazé asé, é hambára íbar mazé assé assé ze hodún oksijen asé, íin homi aái zargói. Yágguaye nize baze báfedde ki, añár moot añár fúañijja ókkolór díkka garanti óiba falla ken. Aññí yó basiné honó cans nái, kiyá yággua háñsuri yó nozané. Akír yíanttú hotún fore, zekkán butoré ítara tanibólla accíl, yíanor ze uggúa kumbáni asé, é kumbáni íbaye doijjar tolar mazé but yían hoddúror mazé zaiyóre foijjé de. É but yíanor mazé ze hodún manúic accíl íin moijjé né, íin saibólla bóliyoré uggúa thim lamai di félaiyé. É manúic íin ziañta asé ki nái, yían saibólla bóliyoré uggúa risác thim nelai di félaiyé. Ze hodún manúic but yíanor mazé tuaibólla giyé, é sulor mazé ítarattú honó zonottú nolej nái de, etódin foijjonto manúic ibá honó kunor mazé basi táibo de yían. É sulor mazé herisene dekédde, é zaga yíanor ainattú baár mikká hodún foódde ki, yían loiré yágguaye buzí faijjé de ki, eré hámaha añáráre tuaibólla hodún manúic aiccé de aiccé. Toi akír eén goitté goitté ze hodún dhaibár asé, ítara herisenoré tuai faiyé. Herisenor hálot bóle eilla hóraf accíl de, mani yágguar ze hodún souk accíl íin kúli uddó nofarér, eilla óran óigiyoi fanir tolar mazé. Akír eén goitté goitté é reskiu thim íbaye ekkán oksijenor bel magaiyé. É bel íinor modot loiyóre herisenor uormikká tulí félaiyé. Akír 2 din foijjonto oksijenor belor bútore rakónor fore yággua ze sular mazé úñc óiye, é sular mazé hoitó saádde ki, añáttu duniyair mazé zodi ar zindigi gorá foredde óile yó, ze honó mojbur bazíyum na keno, aññí doriyar ham honóddin nogoríyum, doriyar mazé honóddin nazaiyúm. Doriyar mazé ze moot, zeilla dukkítta moot, íin aññí sogó deikkí de, aññí kolpona goijjí de hotá. Akír acá gorí onoráttu yó bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.